Freedom of speech koa tu hoile tu public logote olop bi nai. Aru public khan tu hoile tu freedom hi nai hoi jai ase. Department phane para bi tight, government phane para bi tight, sipai phane para bi tight. Tu government khan tu hoile tu apni laga future khai dise. Khotom. Opposition tu lage. Nagaland itself, there is no opposition government. Tu no opposition government koa tu ruling para ki kuribo takhan la khushi na. Ase kun la state te bi opposition nathaka tu nohoi. Hoile bi only in Nagaland there is opposition less government. Just imagine na. Hello friend, moi Max Naga Common Public Platform aji bi apni khan la samne te ahibo para ase. Tu moi la platform te tu moi koa nishina Naga manu hobi ki ki hoile bi corruption nohole youth la futures karne, youth manu karne kam kuri thaka khan tu moi tu moi la studio te sob ke welcome ase, video tu join kuribo pare koina jankari kora nishina. Aji ami logote Hi everyone, myself Mr. Bablu Hussain and I am a YouTuber and I thanks Amu Max Naga for giving me this time to talk and have a little conversation. I live in Dimapur and I am a belonging of Dimapur. I am living in Dimapur and Nagaland since my birth. So thank you. To koa nishina Hussain hobi ki ki hobi kinika hoile bi youth karne kam kuri thaka manu jankar kuribole laga corruption karne awaz uthai thakise tu Common Public Platform tu always welcome ase, video join kuribo pare koina kuri thaka nishina, koi thaka nishina tai aji ami logote ahise tu interview lobo koi kena moi logote ahise tu etu olop apni khan bi sabo pare. Aru tai la channel bi Listen to the Voice koi kena ase, moi nije moi la description te moi tag kuri dibo, apni khan bi tate jai kena tai la content khan keneka ase ekbar subscribe kuri dibi. Aru youth ase, tai bi etia bi student ase, hoile bi nijor ke uplift kuribole na, nijor ke uplift kuribole tai bi enika kuri ase. Aru youth khan ke aru new generation khan ke jankari kuribo nimite tai video loi kena ahi thake. Tai la channel te ja time te morom para subscribe kuribole napahoribi aru etu logote bell bi dabai dibi, titya tai kita zero ground nohole important kotha khan loi kena aha time te, important video loi kena aha time te apni khan bi jankar pabo. Etu para hi etu napahoribi koi kena etu ekbar apni khan ke request kuri ase. Morom para moi la subscribers, moi la viewers sob ke ekbar request kuri ase. Etu ami khan youth khan bhal para motivate kuribo lage. Etu para hi ami ajikali interview after interview after interview jai ase. Beya napabi, etu para hi moi latest khobor tu para tak anibole koshish kuri thakibo. To interview jabole ase, olop sabi de. To moi first etu hudibo mon to apni ke, apni la YouTube journey to keneka start hoise etu hudibo ekta. Etu ami laga YouTube journey shuru kura tu hoile tu ekdam poila para bhabna kuri kuri kena last te awaz ulabo lagi jaise na, matlab dangor manu khan para noha noha laga etu public upor te bishi kam kurise, means corruption bishi hoi jaise aru kun bi etu voice out na kure. Etu para hi moi platform bunai kena, team bunai loi kena, aru ami logote team bunai loi kena awaz uthabo lagibo. Aru awaz uthai kena kagos likhi kena department te, government te awaz uthabo lagibo. Aru corruption tu Nagaland para hatabo lage, India para hatabo lage. India te bishi corruption hoi jaise, Nagaland te bishi corruption hoi jaise. State majo te Nagaland ekdum sobse corrupted state hoi jaise. Etu para hi awaz uthabo lagibo dusra state nishina. Other state to hoile tu YouTube platform te, YouTube te, ki ki te, Facebook te manu khan kiba olop galti kurile bi fatafat viral kuri diye, to tai khan galti kuribole tai khan bhoi lagi jai na. Etu para hi etu platform banai kena viral kuri dibo. Titya tai galti kuribo next time olop second thought thakibo. Aru galti nakuribo nimite ami etu platform ulai kena, team loi kena YouTube khulise aru ki ki noha kam thakile aru public munjur noha laga thakile ami video banai kena upload kuri dia ase. Tai ekta inspiration ase youth khan karne bi. Aro bishi bhag ajikali mohan Nagaland te sai ase, corruption bi bishi over hua ase. Aro manu khan misuse of fund, of government fund bi etu la opor te bi kotha khan koi ase. To etu kotha kobo karne, awaz ekta uthabo karne, amu bishi eneka video khan banai thake. Aro tai ke bi bishi support kuri dibi koina moi koa ase. Aro aji moi ekta next question hudibo mon ja to, apni la channel la naam as a Common Public Platform, apni kene decide kurise etu common public platform la etu naam thalibo koina. Etu common public platform ka tu hoile tu, etu this is for everyone. Only public khan na. Kile mane etu tu hoile tu jati la kotha bi nohoi, aru kiba la dusra tribalism bi nohoi. Hoile bi etu public khan ekdum dukh pa laga hoi jaise na. Apni jodi underground thakile kiba kobo pare na. Apni jodi politician ase, kiba ekta apni etu ase, etu ase kobo pare. Apni officers ase, tita government te, department te dangor sahab ase, to apni kiba ekta kobo pare. To politics te apni president ase, nohole to general secretary ase, to party la naam para kiba kiba ekta kobo pare na. Hoile bi public ase, apni public ase, apni khan ki jane, chupchap kuribi na. Eneka hoikena public khan to awaz ulabo na diye. Means, freedom of speech kowa tu hoile tu public logote olop bi nai. Aru public khan tu hoile tu freedom bi nai hoi jaise. Department phane para bi tight, government phane para bi tight, sipahi phane para bi tight na. Etu para hi ami tu sob public khan ke ami logote join kuribo pare. Apni laga right dabai kena thakise koile, public laga right tu loi kena thakise koile, ami awaz uthabo, ami kagoj likhibo na, ami FIR lodge kuribo. Etu para every public, not only the Nagas, Assam hobi, Indian manu hobi, kot kot hoile bi viral kuribo lage, viral kuri dibo. Aru jodi olop bi public laga etu right tu overtake kuri ase koile tu, ami tu video banai kena, video logote application likhi kena video viral kuribo, etu manu ke bi arrest kuribo. To public laga right tu nadababo lage, freedom of speech tu naharabo lage. Public khan etu ulabo napara para moi common public platform koi kena sob karne ulai dise. Sob bi welcome ase moi la platform te. Thank you so much, Amo, mohan ke enika friendly reply aro enika mohan ke motivated kotha kowa karne. Hosa tu ki ase, misa tu ki ase, etu la opor te kotha kowa karne. Ene Amo la video khan bi sai thakibi, tai bishi inspiring video khan bi ahi thake, tai la future te bi bishi video khan ahi thakibo. Aro mohan la channel ke bi support kuribi. Viewers khan ap janibo mon ja tu, apni as a YouTube profession ase na as a YouTube part time ase, ene hudibo mon ja tu. You see, etu tu hoile tu, YouTube te ahi kena ami tu poisa kamabo lage laga tu eku target tu nai. Hoile bi etu dangor platform howa piche te manu khan ahi kena subscribe kuri dibo, bell dababo aru join kurise, moi logote join kurise koile tate para public laga jankari ulai thakibo. Kile apni ghor ghor te jai kena kobo napare. Aru koa nisina newspaper bi ase, hoile bi newspaper tu city area te, town area te ase. Aru dusra bosti te, side side te, dusra tu jaga tu nai. Etu para hi ami khan etu YouTube te time time te issue, dangor issue ki hoi ase, solve hoise na hoa nai. Kila mane kiba ekta kotha dangor ulai le bi etu nimi jai, matlab eku finalize nohoi kena, public ke details na di kena olop news dibo aru detail na dia hoi jai. Ki hoise, ki hoise, ki hoa nai, etu bi najana hoi jai. Etu para enika dangor issue khan tu etu ki ase, enika jankari kuri dibole karne ami etu platform khuli kena ami laga target tu etu thakise, moi tu 24 into 7 tu nohoi. Like moi eta moi la platform te naha bishi din hoise. Why? Because there is no major issue. Ajikali underground laga split hobo yala kotha thakise. Hoile bi hoa nai. Hoise koile tu aru bishi awaz ulabole asile, nohoi hoi jaise. Moi platform te bi ekta duita kobo hoile bi koa nisina underground aru another faction ulaise koile public to hala kuribo to. Aru moi to hala kuribole ase. Kila mani faction, faction, faction ulai kena public tu bishi dukh pai ase tu na, corruption ase. Faction aru ekta jonom hoi ase koi kena khobor pai ase, public khan bishi mon dukh thakise. Kiman underground faction ulabo public dukh pai ase tu na. Yes, yes. Etu para hi moi etu awaz uthabole thakise, hoile bi takhan nakura hoi jaise. To sob support kuribi, eneka la awaz time to time ulai kena di thakibo koi kena moi 24 into 7 tu nohoi, all time tu nohoi, daily ahibo napare, only time to time ahi thakibo, major case loi kena. Thank you so much, Amo, for your reply. Question, last and final question ase. Ita tu mohan present ruling government la apni tu kenika tahan la system tu tahan eneka ruling kora la hisab te apni kena satisfy ase na? Aru etu bishi bhal rule kuri ase na? Aru etu pora aru bhal ruling kuribo lage. Ki ki process hoile bi, aru culture, social culture la hisab te hoile bi, aru corruption la against hoile bi, aru management as a pura Nagaland ke manage kora la opor te kenika apni la view ase etu? Aya, etu tu kobole nai na. Public ase karne nohoi. Hoile bi etu government, ami etu tu new generation ne, youth khan logote koi ase de. Itu government kam tu itu apni laga future khai dise. Khotom. De. Ami khan ekta jungle katibole, kheti te jabole, kheti kuribole na, kam kuribole dao tu dhar kure tu. To sharpening stone lage, opposition tu lage. Nagaland itself, there is no opposition government. To no opposition government kowa tu ruling pra ki kuribo takhan la khushi na. To etu tu kobi government itself tu corruption te giri jaise. So public tu janibo lage. Itia government ki jai ase? Etu government jai thaka khan tu etu corrupted government hoi jaise already. Why? Because takhan opposition nai. Etu youth khan janibo lage, Naga manu khan etu janibo lage. Nagaland, especially Nagaland te thaka manu khan. Itia government thaka tu ki government ase? Kun la state te bi opposition na thaka tu nohoi. Hoile bi only in Nagaland there is opposition less government. Just imagine, na? To ami khan Naga manu karne kam kuri ase kowa tu etu dao dhar na kuri kene kinka kam kuribo? Opposition na thaki kene kinka kam kuribo? Opposition thakise koile etu hoise, etu hoa nai, na? Etu thik hoise, etu thik hoa nai. Public laga kile etu khai dise, opposition pra kobo tu. Yes. Public laga share etu kile dia nai, central scheme etu kile dia nai, na? Bosti te kile etu dia nai, public kile etu dia nai, kile etu kurise, opposition pra kobo tu. Ruling pra tu etu CM la niche te ase, CM pra ki kobo, chupchap, kutta nishina puchor enka kuri kene ki dibo khabo, chupchap bohi jabo, ruling party la name etu he ase. Nohole tai la head of, tai la upor te head ase, CM ase, tai pra tai ke nadia hoi jabo. Etu pra Nagaland government itia tu etu opposition less government thaka tu etu bishi bia ase. Ami khan opposition uthabo lage. Matlab, sharpening stone bhal ekta uthabo lage, na? To sharpening stone bhal pra uthaise koile tu ruling government bi sida thakibo, na? Hoile bi opposition government na thakise koile tu opposition leader bhal pra na ulaise koile tu ruling government tu tera jaile bi khushi, bega jaile bi khushi, upor jaile bi khushi, niche jaile bi khushi. Lagile sob khai dile bi kun pra ki kobo? Na, kile ami opposition khan nai, hala kuribole nai parliament te. Etu pra itia Nagaland government te tu sob pra gadha hi jai ase kobo, tai khan. Aru kun la state te bi enka opposition less government nai. Na, ami itia bi dekha nai. Yes. World te aru India te, world te kote bi opposition na thaka la government nai. Khali Nagaland te ase, manu nohoa la kam tu tai hi kuri ase. To youth khan ke koi ase, ami khan opposition ekdam kara ulabo lage. Ami khan laga leaders na opposition ke support kuribo lage. Opposition support kurile ruling khan bhoi lagibo, guilty kuribole bhoi lagibo. To moi la mon tu etu he ase, youth khan ke aru next generation khan ke sabi, next generation karne ami khan bhal leader ulabo lage. Eneka moi la bhabna tu etu he ase. To koa nishina, amu la views nishina, democracy ase moi la country. To democracy te to ruling bi thakibo lage aru opposition bi thakibo lage. Kile etu balance hobo lage. Balance hoile country ke nohole bi ekta state ke rule kuribole paribo koina eneka amu la views bi ase aru sob manu la views bi ase. Aru tai tu koa la hisab te tai freedom of speech etu article la hisab para kotha koa ase. Etu tu mohan la everyone la right ase, every respective citizen la right ase. Ki government hosa kam ki kuri ase etu khushi hobole hoile bi tai ki golti kam kuri ase etu golti bisari na government la against kotha kobo karne, hoile free and fairly kotha kobo karne etu mohan la according to the article ase. To mohan la channel ke join kora karne sob ke thank you janai di ase aru Amu Max ke moi bishi thank you janai di ase, iman busy time thaki na bi eneka time dibo karne. So guys, thank you for joining us and please don't forget to subscribe.